Se on suur, suur, suur. Se on väikene. Se on pikk, pikk, pikk. Se on löyhikke. Se on kiire, kiire. Se on aeklone. Se on kurp, kurp, kurp. Se on riimus. Kes on suur? Elevant on suur. Hiir on ka suur. Oi, ei, hiir on väikene. Kes on pikk? Mad on pikk. Sall on ka pikk. Kes on lühike? Vihmaus on lühike. Püksid on ka lühikesed. Kes on kiire? Janes on kiire. Auto on veelgi kiirem. Lennuk on autost kiirem. Aga kõige kiirem on rakett. Kes on aeglane? Kilpkonn on aeglane. Tigu on ka aeglane. Kes on kurb? Kiis on kurb. Tegi sulle poi. Kes on rõõmus? Koer on rõõmus. Ta tantsib. Vaata, kõik tantsivad. Tule tantsi meiega koos.